There were three kings cam frae the east. They spired in ilka clachan, "Oh, which is the way to Bethlehem? Me bairns, sae bannily lackin." Ah, neither young nor auld could tell. They trailed till their feet were weary. They followed a bonny gowden starn that shone in the lift sae cheerly. The starn stood ower an alehoose byre where the stable gear was hingin. The owsen mooed, the bairnie grat, the kings began their singin. Christmas Carol. 'Twas a cauld, cauld nicht at the back o the year. The snaw lay deep and the starns shone clear, and Mary kent that her time was near as she cam to Bethlehem. When Joseph saw the toon sae thrang, quoth he, "I hope I beena wrang, but I'm thinkin we'll find a place ere lang." But there wasna nae room for them. She quo, quo she, "Oh, Joseph lone, real tired am I, and wad fain lie doon. Is there no a bed i the hale o the toon? For farther I canna gae." At the alehoose door she keekit ben, but there was sic a steer o fremyet men, she thocht till hersel, "I dinna ken what me and my man can dae." And syne she spak, "We'll hae to lie i the byre this nicht, amang the kye and the cattle beasts, for a body maun try to thole what needs maun be." And there, amang the strae and the corn, where the owsen mooed, her bairnie was born. Oh, wasna that a maist joyous morn for sinners like you and me? For the bairn that was born that nicht i the sta cam doon frae heaven to tak awa oor fecklessness and bring us aa safe hame in the hinder end. Lord, at this Yuletide, send us licht. Hae mercy on us and hurd us richt, for the sake o the bairnie born that nicht. Oh, mak us better men. Thank you.